lub po prostu nikt nie pamiętał o tym, aby mu je odebrać. Warto również dostarczyć do właściciela informację, czy użytkownik otwierał te drzwi, czyli uruchamiał te dostępy. Może kosztować nawet 1000 roboczo godzin czasu, pracy. Z mojego doświadczenia nie jest to jednak dobra praktyka. Cześć! Witajcie na naszym kanale Gierce Ninja. Dzisiaj zapraszamy na pierwszy w tej serii odcinek poświęcony tematyce cyklu życia uprawnień, a w szczególności realizacji przeglądów uprawnień użytkowników w dużych systemach klasy RP. Dzisiaj mam przyjemność gościć w studio Filipa. Filip, chociaż nie wygląda, zajmuje się tą tematyką już chyba ze 20 lat. Cześć Andrzej, cześć wszystkim. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was, jak to już tradycyjnie bywa na naszym kanale, w odcinkach na poziomie podstawowym, zestaw klocków Lego, który wykorzystamy, aby przybliżyć tematykę okresowych przeglądów uprawnień w systemach klasy RP. W kolejnych odcinkach na poziomie dla zaawansowanych pokażemy Wam demo systemu klasy Gierce, a w odcinku na poziomie ekspert porozmawiamy o wyzwaniach w tym obszarze, biorąc na warsztat 5 typowych błędów w tym obszarze. Zapowiada się ciekawie. No. Temat okresowego przeglądu uprawnień to coś, co może wydawać się skomplikowane, ale naprawdę warto zwrócić na to uwagę. Zwłaszcza, gdy pracujemy w dużych organizacjach, które używają skomplikowanych systemów klasy RP lub innych. Tak, takie systemy obsługują kilkadziesiąt procesów biznesowych i są używane przez tysiące użytkowników. Wszystko zazwyczaj realizowane jest w czasie rzeczywistym na tysiącach, a nawet milionach transakcji. W takim świecie trudno dziwić się, że uprawnienia i cykl życia uprawnień to aspekt bardzo często pomijany. Jak pokazują nasze projektowe doświadczenia, jest to bardzo kosztowny i pracochłonny proces, który, jeżeli jest realizowany bez prawidłowego wsparcia narzędziowego, może kosztować nawet 1000 roboczo godzin czasu, pracy wysoko wykwalifikowanych ekspertów. No, brzmi bardzo dużo. Koszty, myślę, że mówią tutaj same za siebie. Porozmawiajmy zatem chwilę o uprawnieniach we wspomnianym przez Ciebie cyklu życia uprawnień. Jesteśmy dzisiaj w nowoczesnym biurze dużej, międzynarodowej korporacji, która działa w wielu krajach na świecie. Oczywiście, zgodnie z najnowszymi trendami, korporacja mocno pochyliła się nad tematem zeroemisyjności czy śladu węglowego. Dlatego ma pasywny budynek, no prawie pasywny, zasilany panelami słonecznymi, a pracownicy dojeżdżają do firmy na rowerach. O tym więcej opowiemy w naszej innej serii poświęconej tematyce ESG. Ale wróćmy teraz do naszej historii. Słuchajcie, dzisiaj jest ważny dzień, bo dzisiaj do pracy przychodzi Janek. To jego pierwszy dzień w pracy, będzie pracował w logistyce, a jego podstawowy zakres uprawnień będzie w niewielkim stopniu wymagał dostępu do systemu SAP. Podstawowe zadanie to wprowadzanie danych dostawcy czy wysyłanie zamówień do klientów. Tak przy okazji, mam nadzieję, że już wiecie, że dostęp do danych dostawców to dostęp wrażliwy i powinien być monitorowany. No tak, Janek dostaje pierwsze uprawnienia. Brawo, Janek. Trzymamy kciuki, że po naszych poprzednich odcinkach przyznanie tych uprawnień było poprzedzone analizą SOD. Dokładnie. I nasz Janek pracuje na tych uprawnieniach przez cały okres stażu. A po roku, tego mu życzymy, wspina się już po szczeblach kariery i ma swoje własne biurko i zamiast na parterze pracuje na pierwszym piętrze w korporacyjnym biurowcu. Ma już swój własny kącik w biurze, a w systemie dodatkowe uprawnienia, bo właśnie został handlowcem. I wraz z tym awansem przyszły dodatkowe uprawnienia do sprzedaży. W kolejnych latach pracy już Jan zmienia departament i zostaje kierownikiem sprzedaży. Czyli dostaje kolejne uprawnienia w systemie SAP. Czy Jan ma odebrane stare uprawnienia logistyczne? No, zgaduję, że nie, ale czemu, Filip? Nie wiem, bo być może pomaga jeszcze starym kolegom z działu. No, lub po prostu nikt nie pamiętał o tym, aby mu je odebrać. No właśnie, Andrzej, dotknąłeś sedna problemu, czyli cyklu życia uprawnień.
jak tymi uprawnieniami skutecznie zarządzać. O ile przyznać mu te uprawnienia jest stosunkowo prosto, bo po prostu Janek do nas ich potrzebuje do pracy i sam się o te uprawnienia upomni. Ich brak będzie wyzwalaczem do procesu nadania uprawnień. No właśnie, tutaj większość organizacji wykształciło już stosowne procesy, które dość często oparte są o analizę ryzyka nadmiarowych uprawnień. Wspierane przez automatyczny workflow, który nadaje takie uprawnienia bezpośrednio w systemach. No oczywiście najpierw te niezbędne zatwierdzenia są zbierane, tak? Przez poszczególnych właścicieli biznesowych danych obszarów, a potem takie uprawnienia są przypisywane w sposób automatyczny w systemie końcowym, czyli SAP. Jest to oczywiście najlepsza praktyka, ale niestety nie reguła. Tak, więc jeśli ktoś z Was jeszcze ręcznie przypisuje uprawnienia do użytkowników, to prośba o zostawienie nam komentarza. Postaramy się nagrać odcinek poświęcony kwestii automatyzacji procesu nadawania uprawnień. Natomiast w naszym nowoczesnym biurze robią to już tylko automaty wspierane AI. Obowiązkowo. Ale dobrze, Filip, bo nieco odbiliśmy. Wracamy więc do tematu przeglądu uprawnień. Uprawnienia często kojarzone są jako temat stricte IT. To oni je tworzą, przypisują, mówią kto co powinien dostać i w ogóle ogarniają ten cały chaos. Z mojego doświadczenia nie jest to jednak dobra praktyka, bo to temat zdecydowanie biznesowy i to biznes kształtuje przebieg procesów i wskazuje odpowiedzialności za poszczególne etapy czy punkty kontrolne. A few moments later. Pełna zgoda. Tylko czy możemy to sprytnie przekształcić w coś, co będzie bardziej business-friendly, a przez to umożliwi przeniesienie odpowiedzialności za dostępy we właściwe miejsce? No tak, w naszych rozmowach projektowych z dyrektorami IT uprawnienia w RP, SAP-ie są postrzegane jako temat biznesowy, który jest tylko administrowany przez IT. Ja myślę, że na początek to trzeba zmienić myślenie w głowach zarządzających IT, a przede wszystkim zastanowić się, jaką one mogą kreować wartość dla osób z departamentów tych stricte biznesowych. No tak, masz rację, procesy, których sami nie rozumiemy, oczywiście jako IT, procesy, które nie mają zdefiniowanych odpowiedzialności, nie mają zdefiniowanych ryzyk, głównych kontroli, są jak takie niechciane brzydkie kaczątko, które chcemy przyłączyć do pięknej, zorganizowanej, biznesowej rodziny łabędzi. Pięknie to ująłeś. Natomiast nie każdy dostrzega piękno tej purystycznej kodyfikacji nazwy roli w przyjętej konwencji Z coś, tamtym razem kreska, jakieś dziwne litery, a na końcu cyfra. No! God, please, no! No! No tak, na pewno w typowym podejściu, gdzie IT prosi o zatwierdzenie przypisania takiego tworu, w którym nawet administrator IT nie wie, jakie zagrożenie się tam czai, nie można się dziwić, że biznes nie chce się zaangażować w zatwierdzanie takich wniosków. A akceptacja dostępu do takich uprawnień nie jest łatwa, gdyż nie każdy operuje, czy chce operować w takiej warstwie abstrakcji. No faktycznie, typowy proces przeglądu uprawnień często sprowadza się do przeglądania długich zestawień, gdzie mamy użytkowników w danym systemie, 150 pozycji przypisanych do niego, te pozycje to rola, my oczekujemy, że osoba, która na co dzień ma wypełnioną agendę zadaniami biznesowymi, odłoży je na bok i zacznie te takie role studiować, tak, i dokładnie przeglądać to zestawienie. Tak. No i wiesz, Andrzej, idąc dalej, nawet więcej, weźmie odpowiedzialność za wyniki takiego przeglądania, takiej analizy. Dodatkowo powtórzy ten proces przynajmniej raz w roku, a często częściej niż raz w roku i zrobi to dla kilkuset podległych pracowników. No faktycznie, tak to się nie uda. Właśnie, gdzie jest więc ta wartość, Filip? No właśnie. Dobre pytanie. Wartość ćwiczenia polega na tym, aby nie przeglądać wszystkiego, co użytkownik posiada, bo utoniemy w detalu, tylko zamiast tego skupić się na właściwych funkcjach, na tych funkcjach wrażliwych czy dostępach w obszarze ryzyka i te ocenić pod kątem zasadności ich posiadania. Okej, czyli jak Janek, który cały czas ma dostęp do danych dostawców i operacji magazynowych, mimo że już dawno nie pracuje w dziale logistyki. Tylko jak to się stało, skoro najpierw był doskonały proces nadawania uprawnień, który ostatnio po obejrzeniu serii
SOD na gierce Ninja. Został nawet wzbogacony o prewencyjne analizy SOD. Piękne narzędzie. Prewencja jest super. Czyli uprawnienia na moment nadawania idealnie pasowały do zakresu obowiązków Janka. Przegląd okresowy ma jednak inną funkcję, bardziej detekcyjną, czyli patrzy, czy to od czasów nadania tych uprawnień, co się w organizacji nie zmieniło. Czyli jak Janek przechodzi z działu do działu, to super, ale uprawnienia powinny zostać tam, gdzie je dostał, a nie powinni zabierać ze sobą. No tak, ale przy takiej zamianie są rzeczy istotne jak te uprawnienia, ale też zupełnie pomijalne, na których nie chcielibyśmy się skupiać. Jak to sensownie przeanalizować, żeby nie tracić za dużo czasu, a równocześnie mieć tą wartość biznesową? Filip, co tutaj można by było zrobić? No, wyjść w tym zestawieniu przede wszystkim od ryzyk nadmiarowych dostępów, czyli zastanowić się, co nasz Janek może złego zrobić, pracując w obszarze sprzedaży, posiadając uprawnienia logistyczne, czyli zamiast pokazywać na ekranie rolę Z1000 coś tam logistyka, to właściciel biznesowy, kreskę, no nie? Ale czyli to zero, ważne, co weryfikator, powinien otrzymać prewencyjną informację, precyzyjną informację dotyczącą ryzyk. Na przykład to, że Janek jako menadżer czy kierownik sprzedaży może dokonywać krytycznych operacji magazynowych, na przykład związanych z inwentaryzacją czy wydaniem towaru z magazynu, których Janek realizować nie powinien. Okej, czyli po prostu przejrzeć dostęp do czynności, w tym krytycznych czynności, a nie każdy detal czy techniczne uprawnienia, tak jak to robią teraz. Takie podejście jest zdecydowanie bardziej logiczne, bo to niekoniecznie musi dotyczyć tylko systemu, ale całości obowiązków danego pracownika, w naszym przypadku Janka. Natomiast pamiętajmy, że trzeba też myśleć całościowo i sprawdzić możliwe obejścia zabezpieczeń. Co nam da, że sprawdzimy, kto ma dedykowany kluczyk do drzwi, archiwum na przykład, skoro kiedyś zrobiliśmy klucze uniwersalne i zapomnieliśmy, że przy otwarciu biura rozdaliśmy je pracownikom, więc tak naprawdę oni mogą otworzyć co chcą. No dobra, zastanów się, Filip, a co jeszcze w takim przeglądzie uprawnień jest pomocne? No oprócz koncentracji na tych merytorycznych ryzykach czy tych kluczach, o których mówiłeś do poszczególnych drzwi, warto również dostarczyć do właściciela informację, czy użytkownik otwierał te drzwi, czyli uruchamiał te dostępy umieszczone w tym ryzyku. Bo może się okazać, i tak zresztą często jest, że nadane dostępy są nadmiarowe, ryzykowne, ale zupełnie przez okres na przykład, ostatniego roku nie były użyte. Takie dostępy w tym procesie można łatwo zidentyfikować i pomóc niejako właścicielowi biznesowemu w decyzji o ich odebraniu. Proste. Tak, bardzo. Sam przegląd uprawnień wymaga zaangażowania wielu osób, a to kosztuje czas i środki. Teraz jak można się upewnić, że proces przeglądu jest realizowany prawidłowo i bazuje na aktualnych danych, tak aby potem audytor nie zakwestionował procesu i nie kazał nam wykonać całości ponownie. No tak. Przygotowanie danych do przeglądu to wyzwanie samo w sobie. Z naszych projektowych doświadczeń wynika, że średnio między 3 a 4 tygodnie może trwać przygotowanie tych danych. Oczywiście w dużej organizacji. Po drodze często pojawiają się błędy, trzeba te zestawienia ponownie generować, a sama weryfikacja poprawności tych zestawień musi być powtarzana nawet kilka razy w roku. No to myślę, że już tutaj bez narzędzi to już trudno sobie poradzić. Już teraz może wspomnę, że w ramach tej serii na poziomie zaawansowanym pokażemy przynajmniej 2 różne aplikacje czy systemy, które swoją funkcjonalnością powodują, że cały proces jest prostszy, bardziej efektywny i transparentny, a przez to znacznie łatwiejszy do przeprowadzenia w organizacji. Tylko ty już tutaj za dużo nie obiecuj, bo weryfikacja uprawnień jest trudna. Pamiętaj, to zadanie wieloaspektowe. Musimy poradzić sobie z wieloma systemami, z różnymi uprawnieniami, jak to wszystko pokazać na jednym małym ekranie dla weryfikatora. Myślę, że warto by to zobaczyć. To będziemy chcieli pokazać właśnie, o czym wspominał przed chwilą Andrzej, w demo takiego systemu klasy GRC. Okej, to na tym kończymy dzisiejszy odcinek, w którym omówiliśmy na poziomie podstawowym przede wszystkim proces cyklu życia uprawnień pracowników w systemach, czyli historię naszego Janka, który robił karierę w naszym pasywnym, zeroemisyjnym biurze, a tą karierę robił od praktykanta do dyrektora. A oprócz doświadczeń zawodowych, Janek zbierał też dostępy w systemach. Tak.
kolekcjonował wręcz się. Rozmawialiśmy też o tym dylemacie, czy temat IT, czy temat uprawnień to temat IT, czy temat biznesowy, a także poruszyliśmy temat kosztów i wyzwań w procesie przeglądu uprawnień użytkowników w systemach klasy RP. Filip, dziękuję, że przyszedłeś do studia razem ze swoim 20-letnim doświadczeniem. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję, że byliście z nami. Jeśli macie jakieś pytania na temat zarządzania uprawnieniami, dajcie znać w komentarzach. Dziękuję również, to była wielka przyjemność, a Was, drodzy widzowie, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.